ARSA, ARSA, Islami Mahaz hoó, honó ekkán fathíye, honó uggúa fathíye Ruáinggalla bálar 31 gut hábai de na, 31 faní nuksan nan baade. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2024. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggár hóbor loiyóre. Héçe fúañti fúañti areggúa añára Ruáinggár uggúa munafek dola kafer asé dé híin uggúa fúañti fúañti ainní. Híte ki hoitó lagedde yíano aññí onoráre fúnaiyum, tar hotár mazé kessú juafó diyum. Aijja cúkkurbar hísafe aññí cuñçittú hóraf bebár nogoijjúm. Íte ki hoitó lagedde añára Ruáinggare loiyóre ar añára Ruáingga tonzim ókkolore loiyóre, yían onorár muúntu fúnaiyum dé. Tóile age cúru gorí añára Ruáinggar hálot hondilla hon soledde. Arkanor mazé de din bodin, din bodin zulúm zeto zeto barát asé, añára Ruáingga ókkolore kessú mari féler, kessú théliyoré Bangladecór hékule fargerai der. Étara Mog bagi ókkole añára Ruáingga ókkolore ya thiañ di nofaredde, ítarare ki goré só. Gura gura noór mazé tará Moge nize baze ratí dhoóñr híntu, búti dhoóñr híntu gura gura noó ókkol, sáman ókkol aní añárar doriyar mazé, nodir mazé lamai di, éçe ze zagar mazé, ze noór mazé 20 zon, 50 zon, 100 zon manúic añçe de asé, héndilla noór mazé 200, 300 manúic ókkol, femili ókkol tulí di, théli lamai diyé. Héçe noó asé noór fuñí baibólla, noó asé mecín, kessú nái. Ekkada noór fuñí diyé, ar diyán ekkán baiththá baiththá gas diyé, iín loiyóre bái báiyoré hom az hom hétara doriyar mazé eddúr foijjonto zai fare, ar noó tákile dhufi zagói, ar héndilla hóiyate táile, hóiyate Allaye hóiyat dile, hom az hom Bangladecór hékule foóñsi faredde asé. Ar kessú kessú éçe foñtór mazé eddúr dhiyar mazé ozit zargói de endilla asé. Eén óile añárar Arkanottún Ruáinggare sáf gorí Ruáinggar nosol fúrai félabolla etará kucíc ókkol cúru goijjé Mog bagir torfóttun. Aró héndilla búti dhoóñr mazé bicí zulúm gorér, bicí rep gorér, bicí zulúm gorér de añárar Ruáinggare yíanolla bóli tará dáiyo aái zai goi nofarer, búti dhoóñr mazé zeén añárar femili ókkol asé, hétara dáiyo aái zai goi nofarer. Ar sur gorí aití héndilla foñtóttu Mog bagir átor mazé dóra háile mari féle, háñza féle. Bicí ocántir mazé asé Arkanor mazé añárar musolman. Tóile hedún duk hocto gorí gorí hétara híntu Arkanor hékul du Bangladecór hékule faraibólla kessú kessú duk dónga gorí farai faillé yó mori tori baade iínoré Bangladecór mazé honó luwa nozar. Bangladecór mazé pablik ókkole onorá dekór yíantu 3 din fán hondilla gorí zou der, hondilla gorí uzora der. Añára Ruáingga noiya gorí aiyér de híinoré gosíte nodiyúm, to añára gosíte nosai héngorí. Tóile añárar hálot hondilla óibo de yala báfi só. Añárar hálot bicí fissá giyé goi. Añárar hálot hondilla óibo de Allah Gofurur Rohim baade ó báiyain, kiyé nozane. Arkanottún hás gorí cúde Arkanor hotá hoi, Arkanottún añárar Ruáinggar nosol sáf gorí fúrai félaibo etarar mazé. Thiañ di faredde ítarare thiañ di barai der Moge, thiañ di nofaredde ítarare nize baze noór mazé tulí di, doriyar mazé théli der, mori zogói tuáñra doriyar mazé. Tóile añárar kessú Ruáinggar juan ókkole éçe doriyar mazé asé de hítara modot gorér niyot gorí gorí tará dhahañthi gorér, taráttu faida uthar, tarár hoós sorot dóle féler. Endilla kessú luksán ókkol gorér añárar Ruáingga dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam di nam diyóre. Aró fúañti fúañti yíanottún 14 tarikor din zennán añárar Ataullah sáfe bidhiyo lamail, yíanoré kessú báiyainde, añárar Ruáingga báiyainde tuwajjo gorí gorí Bangladecóttún kessú báiyain zaibolla héndilla Arkanor mazé zan dibolla, Arkanor meçilla Islam dormo basaibólla hoiyóre zaibolla toiyar ódde héndilla dahá giyé ek ek hodún kemor mazé. Aññí kemor nam sira sira gorí nodóijjum. Ekkán kemor nam dóri aññí zennán Zamtoli, Cóbulla hára, Tobulla hára hoilé boóut dhoilla bodhoilla nam hoiyóre añáre, mane yíani Zamtoli kemottún kessú manúic héçe zaibolla toiyar óiye dé héndilla fúna giyé. Yíanolla bóli añárar Ruáingar torfóttu kessú kessú hóraf tonzimor nam, tonzim ókkolor nam di hóraf maincé zeéne dhahañthi gorér Bangladecór kemor mazé, híntu kessú manúic Bangladecór hókumotor dui ekzon manúic kini loi tará Zamtoli kemor mazé giyói dé háilla zaiyóre beci zulum goijjé dé yián fúna giyé. Endilla maiyafuain ókkolóre óite noiya biya goijjé dé héndilla maiyafuaindóre óddon beci maijjé, añçá hañçi goijjé, cúna candi thiañ foicá za faiyé taá loi félaiyé. Aró tará dómki ókkol dedde, tuáñra zodi ki héndilla Arkanor mazé larái goittó zoódde óile tuáñrar boncó óddor óddor fúrai félaiyum, tuáñrattún eçé táka foribó, tuáñra honíkka loi miliyóre Arkanor mazé ham goittó zai nofaribá. Toi eén óile kessú hotáttun kessú hotá buzí luwa foré mor báiyain. Etarar ki saádde, añárar Ruáingar dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam diyóre itará ki saádde, añárar koumoré hoçé loi saádde, añárar koumoré ki goittó saádde yá onorá buzí faror. Añárar buzónor mazé nuaiyédde itará decólla yar age yó ham goijjíl yían dahá noza, ehóno ham nogoríbou. Tóile asé tonzim zedún nam diyé, hér bútore gom manúic asé, hás gorí añárar torfóttun héndilla tonzim ókkolor bútore zennín gom manúic ókkol asé, etaráre bicí gorí aros goijjúm, onorá zennín manúic lama diyó dhahañt ókkol, etaráre onorá sóolo. Onorá nam diyóre bárkule zennín dhahañti ókkol gorér, kemor mazé zennín rep zulum ókkol gorér, iín zodi ke onorá bon nogoródde óile mumkin thaimor mazé zaiyóre onorár dam aró homi zaibói de asé dé, onoráre duniyaiye sép maribóu. Ehónor mazé yó onorá añára beggúne dekír, Ruáinga 100 pasentor mazé 90 pasene onoráre hékarot gorédde ekkán mohsús, onorár againna zennín bárkule eggúa fiskol loiyóre, eggúa guli loiyóre zennín dhahañti gorér, iínolla bóli onorár dam sáf gorí homi zargói de. Acá gorídde mumkin thaimor mazé ó mor báiyain, mor bazi ókkol, zennín RSO, Islami Mahaz, ARA, boóut dhoilla dhoilla guruf ókkol asó, híinor nam diyóre dhahañti gorér, iínor zennín zimmadar ókkol asó, onorá, onorár againna manúic iín zetará hórabi gorér, etaráre rokíba bóli. Héndilla fúañti fúañti ARSA r fuain ó héndilla hóraf asé. Toi ARSA r fuain diyó héndilla age goijjíl, ehónor mazé Bangladecór kemor mazé ARSA na hísabe añára taráre sáf gorí tará ARSA ye hóraf gorér en hoilla hoói nofarir. Zodi ke agoddó zodi ke ARSA r fuain ó Bangladecór kemor mazé tákito bóli añára hoitám, ói ARSA r fuain diyó Bangladecór mazé dhahañti gorér en hoitám. Kiyá? Añára Ruáingar koum ibár ekkán nosol giya asé dé, adot asé dé, ekkána gorí gaar mazé pawar ailé honó kiccúre manúic nothari, nizoré bicí boro bóli buzí. Yiánolla bóli tará hátiyar adot faile mottón, eggúa manúcor átor mazé 2000 thiañ dikké en goilé, iíno dhahañti gorí háfelato mone hoó. Kiyá tará átor mazé pawar asé dé tálla. Eén óile acá gorídde añára Ruáinga zedún tonzim ókkol asó, ó mor báiyain, onorá ze dhair manúicoré hé dhair maincé rokíba bóli bicí acá gorá zar. Hás gorí zennín Bangladecór kemor mazé ehón añár Ruáinga zatire Ruáinga zatiye zulum gorá cúru goijjé, mor bazi ókkol rasta yiánottú aizogói. Kiyá onorá dine dine dekór Bangladecór hálot hédde zunnái, añára dekídde yar age zennó 78 mazé ar 91 mazé añára Ruáinga refuji ókkol Bangladecór mazé óil. Híya yó e tomacá óil de héndilla añára fúnni, pablik ókkole bicí maijjíl añára Ruáinga ókkolore mari mari gorí ar hókumotor fúañti mili mari mari gorí Bangladecóttu duñra dil. Nizor zendilla gorí dáiyorí Bangladecór hékule gilgói, héndilla gorí nize baze dáiyorí Bormar hékule aizagói foijjíl, aibálla baddó goijjíl Bangladecór pablik ókkole. Aññí e hotágun hoóidde honó Bangladecór pablikore hóraf sibor nohoiyúm, ar ehóno nohoóir. Kiyólla mor báiyain, añáráre aijja 7 bosórottú 8 bosór fán Bangladecór pablik ókkole sára diyé. Añára hókumote sára diyé héen hoói nofaijjúm. Kiyá? Hókumote tará ki goijjé? Hókumote modot goijjé, decót raikké de híyan, kintu añára Ruáinga 12 lak maincé Bangladecóttu hána hoónor zoriya, bazar hoónor zoriya, Bangladecór pablikottu moónga jiníc há foijjé. Taráttu rat óiye, to torhari kina, ze torhari 100 thiañ, hé torhari 150 thiañ, 200 thiañ kina foijjé. Toi yián gunári pablikor. Eén óile añáráttu buzá foredde, añáráre modot goijjé de pablike. Añára ehóno cúkuriya noforer, sár mottú yó, incálla, hoiyá de tákile héen goilé, Bangladecór pablikor modot goijjé de híyan añára cúkuriya noforaiyúm, hámickon cúkuriya gorát tákiyum. Baade yó ehón zettór mazé tarár matár mazé ekkána gorí oin uiththé Bangladecór pablikor matár mazé añára Ruáinga zedún añár Ruáinga zati ókkol asó, añár torfóttu bicí gorí aros gorír onáre, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá zargá te sefti tákiba, onorá tarár muúntu noforibá, tará ziyán saár híyan souk. Tará souri saár, souri taráre douk, añára Ruáinga souri nogorók. Tará saár añárar Ruáinga fuain eskul modorasát fona noforók, noforók, añára ekkán suri zouk goi. Tará ziyán saár, Tará saádde noiya manúic Bangladecót nogólok, nogólok. Añára tarár hotá loiyóre soli. Incáalla eddin añárar mamela hól ói aibó, hédin añárar gín añára goríyum. Acá gorí de onora eddúr óile kessú hotá buzí faijjó. Tóile aññí ehón foila cúrur mazé hoilam de, uggúa Ruáingar bútottun hóram manúic, galali gorí kiyólla hoitám, mani Firuwanor boncódor uggúaye kessú hotá hoiyé, híine dase Kuranor ayat tayat ó zane. Toi híte ki hoitó lagedde yala, híyan ekkán gorí onoráre fúnaiyum. Aññí bái ain aziya galali nogoijjúm, aññí cúkkurbar juwá fori aiccí, ere galali goillé nizor gunári. Toóu ocánti lager hísabe onoráre aññí hítar hotá gún fúnaiyum, kessú kessú hotá juwab ó diyum. Ar zodi ki faillé onorá ei rekod ze, yián zar rekod, tar hañsé añár bidiyó gán foóñsai faribálla kucíc goríba. Acá gorí de onorá fúniba, cúru gorí aññí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل الحق ولو كان مرا. Gurúhor macáyek keram, Allah taala beggúnore sóiyi salamot rakók, bála sóiyi rakók. Ó, añárar Abu Abdillah hoçé giyé goi? Ó, tuñí beci ór takka foóñiccó goiya. E zunzunniya, e munafekor cenel ar foóñiccó goi, e munafekor cenel no bananiya, ujára bal. Ujára bal. Ene ki nam hoó de ite jihátor mazé jimor maána no buzíya, jihátor mazé lofzó hoó, mujahéd ar hoó, mujahédor tarif fusár loile Kuran hádisottu ite sobut gorí no faribá ya. Buijjó né? Iín hodún koumor hodún doiyos cenel eriya, munafek cenel ókkol, fasek cenel ókkol, e khawarijor cenel soiya. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "الخوارج كلاب النار، الخوارج كلاب النار." Khawarij hodún jahannamor kutta hoiyé de iín eriya, e jahannamor kutta ókkol iín. Fet falibálla buli, e ettorfiya cenel solat diya, fet falibálla buli munafekor cenel, katelor cenel, zunzunner cenel. Báiyain, fúnon né ítar hotá, mani ite zunzinna hoódde añárar Ataullah sábore hoódde aina. Mani Ataullah sábore sóudarore galali gorér, mani hotá óilde ki hobar né? Ite Firuwanor boncódor, zendilla niki añárar Ibrahim, nobi Ibrahimor boncódor accíl, nobi Muhammador boncódor aijjó asé, héndilla Firuwanor boncódor aijjó soléddiya. Toi ite Kuranor ayat ó hoó, mani uán ó hoó. Toi ite hondilla manúic yián onorá buzí faror, só aró mumikká zaiyóre. Buijjó né? Yá ite tuáñre ki hoó soiya? Buijjó né, Abu Abdillah? E akérittu fúniso. Beggún báiye cenel ibáre saiyóre, goze ki goró hoibáre né? Immikká ol maro, immikká ol maro. E iín óilde ki? E foror bisor cenel ókkol, foror bis, foror bis. E katelor jomator cenel. Ene hono fatiye, ARSU, ARSA, Islami Mahaz, hono ekkán fatiye, hono uggwá fatiye Ruáingalla bálar 31 gut hábai dene, 31, 31 fani nuksan nam baade. Itar baba Bógowan zibá zunzunna asé uá, foror bis, Pakistanor zonom. Iín yó fool januar fise fise duñri fool ói giyé de, junun hoó de noni, junun hoó de ibá, fool hoó de ibá mukallaf biccara no. E januar ite hotá ín buzó no de hoó zaniya. Zudi ujára bal, fet falibálla ere biyótte fet falibálla óile koumore engori, hún rezi gorí tuti fet fala foré né? Zudi baillar fua, zaillar fua, háilla. Ite cenelor mazé aiyóre ki hoó soiya, ettorfiya cenel, sirif fet falon na moksud, Rohingya hún besi nokkol ina. Zedún cenel asé, ene ki nam ettorfiya cenel, ene ki nam hoó de Khawarijor cenel, katelor cenel, munafekor cenel. E iíne ki goré de hoibáre né? E sirif ki nam hoó de, giya torofdari gorí cenel bana de. Hók hotá no mane, zunzunne ye manúic háçe de, hétar hókum loiyóre, ene Moloi Muhibbullah, Moloi Abdullah dilla, Moloi Sábore, ene héndilla Moloi Hácim, Mastar Arifullah, ene Háfez Cófikul Islam, ene nahók e duggún manúic maijjé de no aníbo, wail botol kiyólla maijjé de ite. Ene baade héndilla, Feranfur uggwá bulure kiyólla maijjé, iín no aníbo. Zalem ókkole, iín zalem ókkol, iín dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, zalem ókkol. Iín cenel kúli kúli Ruáingga koumoré hún gorí gorí fet faler diya. Zunzunne. Te Ruáingga koumoré cenel ola de beggúnor nam dóilli tui, cenel ola, Ruáinggar cenel ola beggún hóraf, Ruáinggar mujahéd ókkol beggún hóraf, tui ezzo gom de niki? Zendilla niki yar age, yar gura 2000, 2500 bosór age Firuwan accíl. Firuwane héndilla híte ezzon, Allah kuwalal híte ezzon gom, duniyar manúic beggún hóraf óil. Tor nozdikor mazé tui ezzon Firuwan, ar un beggún hóraf, en ódde né? Añár de tor hotá mozé héndilla buzir kiyá? Añárar e Ruáingar torfóttun edún mujahid ókkol asé, héçe honó uggúa zodi ke gom no de óile, añára Ruáinga beggún hóraf, héen óile tui yó hóraf, tui feruwan. Ek lombor ma tui feruwan. Toi ítalla tui gom sóke no dekódde. Na katelor sát diyóre, iín hailla binne kiyamotor din katelor hátarot uçíbo de. Buijjó né yá? Iín katel ókkol, dhoóñr dhoóñr katel ókkol, hówarej ókkol. Óine? Hétolla manúic itattú zodi fusár loiya, e cenel solade goru suza bañille itattú fusár loide, ki nam hoó de, Islamor maze jihad kiyólla gorá foré de, ki nam hoó de, mujahid haré hoó de. Óine? Hín fusár loi hoi no faribo, jihador maze corto corayot ki? Jihador maze zete fola gorí fare né? Jihad kiyólla gorá foré de, jihador moksód ki? Hín ódde hoi no faribo. Ar e januar itattú fusár loi de óile, cenel folaiya januar itattú fusár loi de óile, ki nam hoó de, zun zunna, tui to goda aga, hítar gujja hoçé ehón. Hítar gujja sinós né tui? Zun zunna to uggúa estemal óiya gula GRC-r. Hítar, ki nam hoó de, hítar aga gujja hoçé, gujja hon manúic ín hoçé. Hókkor jomat óile duniyar maze manúic ín asé né? Begaritte hoó de, ki nam hoó de, híte hoó de, entú bóle imamoti gorí giyé de, ar motto gai faron saito hoó sai. Tor begaritta januar zun zunna re? Ói to héçe ke za foré, Ataullattún ammoto Saudi Arob kala za foré. Ataulla sáb ehón ze zagar maze Arkanor miçir maze asé, yián ekkán imani zaga, yián ekkán nizor wotan, en óile yián ekkán nizolla jonnot duniyar ore. Tóile yá to ammoto Saudi Arob kala za foré, eçé aisá saito hoó sai héen hoódde, ar ekkán ki hoiyé de, jihad mani ki honikka no buzé héen hoódde. Jihad ódin kiyólla gorá foré de héen hoilé maincé añárar hotár bosonor maze zendilla hoó, zeén niki zar goru fúñçot baijjé, tattú hoóde lesottú dóra foré, duna bolúa foré, thani tattú tula foré, héen hoóde. Yala añárar Arkan zetór maze fúñçot baijjé, Ataulla sáb endilla zodi ke añárar Arkanottún uçí no dóitto buli, añárar Arkanoré basoiya ke no táito, añárar Ruáingaré basoiya ke se, ke honikka no táito. Yáni endilla, zendilla niki tor mare tor baf ezzon bade ar honikkaye zur zaibolla, tor mar gar uçíbolla héndilla Islamor maze, córiyotor maze jaiz nái. Kiyá yián tor bafor jinis de tálla. Hotáre tui amol gorí buzís. Yá yó añárar Arkan zetór maze añárar e duniyaiye honikkaye híanolla takid no goríbo, hámaka añárar Ruáingattú gorá foribó. Añára zedúne niusor maze, cenelor maze hotá hoóir, añárar Ruáingar faidalla hoóidde. Ataullaye héndilla Ruáingar faidalla buli giyé de, acá gorí de hotá yián buzí faijjós. Tor bafe zendilla tor mar ore, tor baf bade honikka uçí no faribó neka sára. Islami córiyotor maze héndilla Arkanor maze yó añárar Ruáinga bade honikka bedat ezzone hotá hoói no faribó. Sudir katel ókkol, Ruáinga koumor nahá ókkol de 2017 maze nathok hamla gorí ore Ruáinga koumore dossara gossara, ene begos dossara gossara banaiye, 1 miliyon manúic uail botol gulail mari ore nela felaiyé. Operecon gorédde bóle, uçé Mog bagi Arkan dohól gorí bóle, eri to operecon gorá roi giyé goi aijjó. Operecon gorá roi giyé goi. Tita hola, sita hola bana féler bóle te. Sita hola, tita hola bana féler, galor ore sudir galu ókkol. Koumore ar hoto din suk bandiba, duha diba. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Ene, hétolla hoóidde báiyain, ki nam hoóde, gair ahalore, ene, zimmadari dile, ene, kiyamotor entezar goitté hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame. Ar uggwá hadisor maze asé, "أنزلوا الناس في منازلهم." Ene, ze ziyanor laik yián ítar ham do. Íte uggwá zun zunna fol januar, fol zite, ki nam hoóde, chief commander laik hoódde no. Begaritte cenel itiya januar itariya, itattú de fusár lo, ki nam hoóde, tokbir party, ekin party hone diye, tokbir party kiyólla diye, itara hobai, ki hone ki ki goijje, itar background zanon né, héen óile kessú hoi no fariba januar itiya. Sirif fet thalibálla, Rohingya koumor, ki nam hoóde, katelor jomator sát diyore, ki goródde, fet thalibálla moksód iín. Uail botol mari ore gulail mari iín asé na tar hotá. Ar ekkán Jumuna TV r maze giya diye de, añárattú hoóde 10,000 lóti 16,000 lóti 10,000 ore 16,000 foijjonto boyos asé. Eçé kessú táke, ar motto hoóde tuáñra, ei motto hoóde añára 10,000 aiyé de na, 14 tarík Ogostor maze lamai de yián hoódde. Fol januaror hotá hoóde fol, aga gujja hoóde mil nái. Folor fucé fol duñr ókkolor. E januar ite ki gorédde yián to no sine de te. Híte galor ore fet thalibálla, muctekka de, Khaled de, zun zunna tin zon maincé. Ene galor uore bana galbazi gorédde, galbazi gorédde. Social media mazé larái gorédde, maincór zehen loi larái gorédde. Hono moidanot gorédde no. Ene moidanot goittó buli aijja, ki nam hoóde, Mog bagiye zendilla añárar manúic ferar ódde, tar goittó maincór durung mari estemal goijjé. Te yó bodola loito. Eé? Hítara hondilla gorí bodola loito, mottú de gail aizar gorí, ó Allah. Mui cúkkurbar din ekkána gorí cuñçigán bon goittó laiggóm de, tui more bon goittó no dibi de no niya. Hítara haré maitto, tor mare ze tara, ze tor mare lagai diyé aigiyé goi tara, tara tor mare tóko na. Hétarattú kessú bodola luwa no foribó. Hétara ze Ruáingare sófut goré, ze sóiyi Ruáinga, ze Islam dórmo manoiya, iínor uore zodi ke balur tukka foijjé goillé don, ARSA ye bodola loi daháibo. Ehón no. Turá de, turár maa boinaindóre héndilla Moge zena gorér, Moge rep gorér, héen goillé de tuáñrattú kúci lage. Kiyá tuáñra zonom Mogor dua, Firuanor nosol ókkol. Buzí no faros falla. Tui Ataullaré héndilla gorí gorí hotá hoódde, beggúnoré dhoóñr dhoóñr alem ókkol ziín era añára Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé asé, iín era mastor Háled Safori baade ei tará hítararé tui héndilla gorí hotá hoódde, tui hítarar laikká né, ó Firuan. Te hon zaga mo bodola loiyé de? Eé? Bana koum inore tossara gossara, 1 miliyon manúic nela felaiyé, natok hamla goríyore, fara fara uzor diyore, 2017 maidde, military agent uggúa, dalal uggúa ite, hono partiye faida no goré. Ruáingar maiye aijjó endilla uggúa fua no biya de, ze fuaye Bormare mariyore, Bormaye tibil thok goríbolla uggúa endilla uggúa fua no biya. Endilla fool januaror fisé duñrer din fool januar ókkol, háiwan ókkol. Iínoré rato zimma diyóre ki goró na? Ki nam hoó de? Entezar, kiyamotor entezar goró, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé. Ar ite maze maze foro gori uggúa hádis hoibo, foro gori Kuranor ayat uggúa hoibo, yiánolla buli tar birudde hotá hoito de añáttu nize gom no lager. Zendilla niki Firuane goijjíl, e zubba finto, dari rakkíl, itar alamot, itar nosol beggún héndilla kiya dahá zadde. Zendilla Firuane goijjíl, itar mamala héndilla. Ite zoro gori hotá hoó, galali gore gore, boro gori Kuran ayat uggúa foribo, nobi hoiyé enga hádis uggúa hoibo, munafekor fua munafek, tui ettor bodda zalem. Tui Kuranor ayat kiyólla hoós, honó ekkán hotá beci mazé boro gori hádis uggúa hoós, Kuranor ayat uggúa hoós, zalemor fua zalem. Tui galali goror, hotá hoór, hotá hoór asé na, tore galali juab di faribán. Tui boro gori Kuranor ayat fori ki, Kuranor ayat buli ki buzó tui? Kuranor ayat hondilla fore de fore na, añí tore buzái diyala Kuranor ayat mani ki? Tor bafe tor mare biya neká no goitté, tor mar fúañti tákon nan tor bafolla háram accíl. Mogor ódde íba tor ma. Hotár amol goris. Tor bafe tor mare neká no goitté, tor mar fúañti tor baf tákon nan háram. Zettór mazé neká goijjé tor bafore, tor maye fúañti, tor bafe tor mar fúañti tákon nan hálal. Suab. Hondilla bec kom? Foóila tákon nan sailé ódde guná. Neká gorí baade tók de fare hoibó suab. Tor mar fúañti tor baf tákile neká gorí baade suab. Te héen óile Arkan ón héndilla. Zendilla yar age, 2016-r age, añárar honóggua tonzime ítaralla ham no goré. Híyala añárare duniyait no sintó, añára háram accílam. Zettór mazé maijjé ítara dahá diyé añára Ruáinga así, za ehón Arkanor bútore asé, za Arkanor bútore táker, iín híru, híra. Ehón táile suab. Buzí faijjón né? Tui ki hoó cúru goillí? Hotáre hoité, hádis ekkán hoité, Kuranor ayat uggúa hoité, híba keén, híba ki hoiyé de yián saá foribó. Ene, hétolla hoidde bái, en, ei iín óilde Khawarij ókkol, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam, Khawarij kilabun nar. Ene, Allah taala ítarar sáte nusrot, modot kiyólla no goré de. Zun zunna, nahok maincóre kotol goré, hítar ulta hoilé mottor, hítar hamor golti dahá dile mottor munafek en hoó. Hítar hamor golti dahá dile mottor hítar munafek en hoó. Munafek en hoó. Nize kúde munafek. Ruáinga koumoré suk bandiyóre dúha der de, e? Ji, ji, mor bái, ar no fúnaiyum, hotá beci lamba ói zargói, añí ódde no gorí, beci lamba ói giyé. Hás gorí, onora fúinno de, Allah buli beca beci cúkuriya. Ite last ot kotá ki hoiyé de? Mani, ítar añárar Ataullah sáb munafek, híte koumoré dúka der. Ó toddúl manúice híin matá gamai nofaribí, tui híin loi matá nogamas, tor matá heddúr noó, tui Firuanor boncódor, Firuanor híba híba gor, tui Kiristan dormor, Yuhudi dormor ham zenne soler híba gor, tui Islam dormo loiyóre baza bazi tana tani ín nogoris, tui Islam dormor laikká noó, tui noó nozanos hádis, noó nozanos Kuran. Tui hénde Saudi Arob tákot de Arbi hotá zanos, híin eggúa fori fori boro gorí endilla hoiyé en hoilé mane ki, torgín sóiyi noó, torgín hotá noó. Tui sunnat hádisore leçe feçe nogoris, Kuranore leçe feçe nogoris, ínore leçe feçe goille toré Allah duniyat hálaf goríbo. Foóila to kiyamotor manar mazé goittó de kafer óile. Tui duniyar mazé zodi ke Kuran loi hádis loi tana tani gorí goille toré duniyar mazé goríbo hálaf. Acá gorí de tui buzí faijjós. Hás gorí añár viewers ókkol zetará añár video gán sór, onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí añár cuñrittún hóraf bebohár niya lagiyé de óileyo onoráttu maf sai. Toi añár video beddúr mazé céc goillám. Video sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.